Bruxismo. Hábito pernicioso compulsivo crónico de apretar y rechinar los dientes, el cual no tiene ningún interés funcional. Es una enfermedad multifactorial que afecta a casi el 90% de la población adulta sin hacer distinción en el género, y el otro 10% en niños y adolescentes. Por mencionar algunas causas están en primer lugar el estrés, ansiedad y depresión, mala oclusión, restauraciones dentales altas, cepillado excesivo, entre otras. Existen dos tipos de bruxismo. Bruxismo céntrico, en donde el principal impulso es el apretamiento de los dientes generando una fuerza masticatoria de 80 a 90 kilogramos. Bruxismo excéntrico. En este, el principal estímulo es el rechinido de los dientes de forma bilateral, siendo esta última la más destructiva. Algunos de los síntomas son dolor de cabeza, disfunción de la articulación temporomandibular, cansancio facial, dolor dental no generalizado, dolor de cuello y oídos, aunque también podría presentarse de forma asintomática. En otras palabras, este es un padecimiento 100% neurológico y lo podemos clasificar como un crimen dental, en donde el principal homicida es el cerebro, haciendo de la cavidad bucal su primordial víctima, acabando con todas sus piezas dentarias, utilizando como su principal arma a los músculos masticatorios. Dentro de los signos más comunes que podemos encontrar están los chasquidos articulares, el rechinido dental, fracturas dentales, afracción, atricción y erosión dentaria. Como tratamientos podemos utilizar guardas, férulas de descarga, ortodoncia, fisioterapia, reprogramación oclusal, rehabilitación progresiva, tratamiento psicológico, botox y electroestimulación. Para mayor información visítanos en Alfredo Iglesias 216, esquina 2 de abril en el Fraccionamiento Reforma. Y recuerda que, en VVer, tu salud es nuestra prioridad.